Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza weekend nziza. Iyi weekend kubera weekend y'umugisha. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwawe. Ndabashikunda cyane ngene muramukurikirana ibiganiro byacu. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo aganze imitima yanyu. Haleluya. Uyu munsi wa none udasanzwe muri kino gitondo, muri umwanya wose wumviriza rino jambo, reka dusengere nawe. Rino jambo rivuga ngo ntukigere utakaza ivyizigiro. Urazi yuko ibyizigiro, ibyiringiro, urazi ko ubutunzi bukomeye. Satani ntakigere akunyaga ikintu cyitwa ibyizigiro. Mu buzima bwawe iminsi yose horana ibyizigiro. Haleluya. Uyu munsi birashobora kwanga, ariko izere ko ejo bizakunda. Reka dusangire ijambo rigufi ryanditse mu gitabo cya Yobu. Yobu igice cya 14 umurongo w'indwi. Reka tuvugane aya verse 3, kudatakaza ibyizigiro. Kudatakaza iki? Kudatakaza ibyizigiro. Haravuga ngo kuko hari ibyizigiro by'igiti yo giciwe yuko kizokongera kunaga. Amen. Haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe ko kizokongera kunaga. Birakunda, birashoboka ku igiti kizokongera kunaga. Urashaka kuba umaze igihe kirekire urwaye, urashaka kuba umaze igihe kirekire uraniwe, urashaka kuba umaze igihe kirekire umerewe nabi, hariho ibyizigiro, haleluya, by'igiti yo gitemwe ko kizokongera kunaga. Haleluya. Ndakwifurije kunaga. Oh, amen. Kandi ibi bitotonya byacu ko bitazobura. Naho umuzi wacu wosazira mu ivu, naho ibintu byose byokwagomana ko nta buzima buhari, naho imizi yacu yosazira mu ivu, n'igishiti cyacu kigahera mu kuzimu. Amen. Imizi irashobora gusazira mu ivu, n'igishiti cyacu cyangwa ikirimbu kigahera mu kuzimu. Haleluya. Ariko naho nyine haracyariho ibyizigiro. Haleluya. Naho imizi yacu yosazira mu ivu hariya mu kuzimu, n'igishiti cyacu kigahera hariya mu kuzimu, naho nyine tugatakaza ibyizigiro. Umurongo rero w'9 uvuga ijambo ryiza, uravuga ngo ariko iyo cyumvise amazi gica kinaga kigashimika k'igiti kikiri gitoto. Haleluya. Iyo cyumvishije amazi, iyo cyumvishije amazi, haleluya, iyo ya mizi yumvise amazi, iyo bwa buzima bwumye bwumvise amazi, iyo imvura iguye, haleluya, ya mizi irashibuka, cya giti kikasubira kikamera nk'uko cyari kiri igiti gitoto gitoya giriko kiratotahara. Mukundwa uri kurankurikirana, hari ibyara gutakaza ibyizigiro. Umva, ntukigere utakaza ibyizigiro. Haracyari ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe ko kizokongera kunaga. Amen. Hariho ibyizigiro. Ntukigere utakaza ibyizigiro. Ahubwo reka ndaguheze ibanga rimwe. Yavuze hano umurongo w'9 ngo ariko iyo cyumvise amazi, iyo cyumvishije amazi kiranaga kikamera nk'igiti kikiri gito. Iyo cyumvishije amazi, urashobora kuba uri mu buzima bugoye, ubuzima buruhije, ubuzima urarwaye, uragwaje. Haleluya. Ndakuzaniye inkuru nziza. Yobu yavuze ngo iyo cyumvishije amazi. Amazi ni iki? Amazi tuyageranya n'ubuzima bwo gusenga. Iyo ubuzima bwacu, iyo bene data, iyo amasengesho azakura umuntu hasi. Amen. Abiwanyu cyangwa abandi bakuzi barashobora kuba bakagusuzugura, bakagufata kuti amasengesho azakura umuntu hasi, azamera nka kino giti. Iyo cyumvisha amazi kizacongera kunaga. Ndakwifurije ubuzima busenga. Umva, ndakwifurije ubuzima busenga. Iyo cyumvise amazi kimera k'igiti kikiri gitoto. Iyo turiko turasenga, ubuzima bwacu buragira gute? Burashibuka. Haleluya. Haracyariho ibyizigiro. Reka gutakaza ibyizigiro. Reka kwidoga, ja gusenga. Reka kwidodomba, ja gusenga. Haracyariho ibyizigiro. Haleluya. Turacyafise Imana, shishikara. Turacyafise Imana izikuranya imyanya n'ibihe.
hari umudamu umwe washishikaye wanditse mu gitabo cya Luka igice cya 18. uyu mudamu yarasa nkaho udafite ibyizigiro bikeya, ariko arashishikara, arakomeza kugeza abonye inyishu yiwe. Shishikara nawe. Umurongo wa 18 aravuga ngo, igice cya 18 mu gitabo cya Luka, abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye guhora basenga ntibarambigwe. Reka kurambigwa, reka gucika intege, reka gutakaza ibyizigiro. Shishikara gusenga nturambigwe. Haleluya. Shishikara gusenga nturambigwe. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye guhora basenga ntibarambigwe. Reka kurambigwa, haracyariho ibyizigiro by'icyo giti kuko izokongera kunaga. Reka kurambigwa, haracyariho ibyizigiro. Oh haleluya. Yesu abacira umugani arababwira ati, mu gisagara habaye umucamanza adatinya Imana, ntagire n'udusoni tw'abantu. Uyu muntu yaragoye. Muri icyo gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi, aramubarira ati, cira urubanza runkiza umwasi wanje. Amara iminsi atemera, ariko hanyuma aribwira ati, naho ndatinya Imana kandi singira udusoni tw'abantu, ariko kuko uyu mupfakazi angoye ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyamaze iminsi yose akanzigiririza. Naho ndatinya Imana, ariko ko uyu mupfakazi angoye. Haleluya. Bene data, tutakaze ibyizigiro. Shishikara gusenga, komeza kugeza imvura iguye, cya giti kizokongera kunaga. Uyu mupfakazi yaragenda none akagenda ejo, wa mugabo akamwihorera, ntiyatinya Imana kandi ntiyubaha n'isoni z'abantu, akamwirengagiza. Ariko gushishikara k'uyu mupfakazi, haleluya, kwamuremeye igitangaza. Reka gucika intege, reka gutakaza ibyizigiro muri buno buzima. Shishikara gusenga, shishikara kurema ibyizigiro bizima mu buzima bwawe. Haleluya. Dufite Imana izikoranye imyanya n'ibihe. Umviriza ngene byagenze. Kandi ariko kuko umupfakazi angoye, ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyama aza iminsi yose akanzigiririza. Kandi umwami Yesu aravuga ati, nimwumve ivyo uyu mucamanza agabitanya yavuze. None mbega Imana tizocira abo yatoranije urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mwijoro, nayibatebya? Ndababwira yuko izorubacira vuba, ariko umwana w'umuntu niyaza, mbega azosanga ukwizera mu isi. Haleluya. Mbega umwana w'umuntu niyaza, azosanga ukwizera, azosanga ufite ibyizigiro. Yavuze hano ngo, none uyu mucamanza ko yakoze bino kandi ari umuntu mubi. Umwami Yesu nawe muvandimwe, iyi weekend ndakwifurije kudatakaza ibyizigiro, ndakwifurije gushishikara gusenga kugeza umunsi imvura izagwa. Haleluya. Uyu mupfakazi gushishikara kwe kwatumye uyu mucamanza amucira urubanza rumukiza. Yesu aravuga ngo, none mbega Imana ntizocira abo yatoranije urubanza rubakiza. Imana ntizocira urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mwijoro, naho ibatebya. Haleluya. Naho ntizorubacira kuri ya mucamanza wawe yabikoze. Reka gutakaza ibyizigiro, shishikara gusenga. Haleluya. Ico giti naho imizi Yobu yavuze ngo, naho imizi yose azira mu ivu kizosubira kunaga, kimere k'igiti kikiri gitoto. Yesu aguhezagire. Ndakwifurije kudatakaza ibyizigiro. Haracyariho ibyizigiro by'igiti cyatemwe kuko kizokongera kunaga. Hari ibintu wowe ureba mu buzima bwawe, mu mubiri wawe, mu muryango wawe, ukabona yuko bisa nkaho ari ibintu bigoye. Umva, haracyariho ibyizigiro. Haracyariho ibyizigiro. Yesu aracakora na n'ubu. Reka dusengane nawe. Yesu Kristo, turagushimiye. Ijambo ryawe ryavuze ngo, haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe ko kizokongera kunaga. Ndasengeye uyu muvandimwe usa n'uwatakaje ibyizigiro, ngo musubire umuremere mu ibyizigiro Mana. Haleluya. Uyu mupfakazi yarashishikaye kugeza abonye igitangaza ciwe. Natwe uduheze imbaraga zo gushishikara gusenga. Haleluya. Uku gusenga niko kuzana inovura. Haleluya. Imizi yasaziye mu ivu igasubira kandi igashibuka. Hari umuntu arwaye ariko arantegera, mwami yatakaje ibyizigiro, namusengeye ngo ikiganza cyo gukira kw'Imana yacu kibe ku buzima bwiwe. Hari arwaye ingwara zitandukanye, hari urwaye AVC, hari urwaye hypertension, ari mu bitaro bitandukanye. Nasenze ngo ikiganza cyo gukira mu izina rya Kristo Yesu.
amen. Umukoreye igitangazo cyo gukira amagara meza n'umugabane w'abana b'ibwami. Umuhezagire, umuhe umugisha, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu abahezagire, mugire weekend y'umugisha n'umunezero.